Биылғы бүлөйдә 2-нче сүрбәкке сыл бүтүн сахан ротугар саха сысыр төрттөмүтэ сүз сылы белетенеринен кетехиле онна долгутулак сылынан болар. Чолан нюхэ бүлөйдәрге биылғы бүлөйдә сыл бүдэг общественной онна политической сударственной деятель эсидер барахов бидо дулаху поларынан биыл сайын 15 бүлөйдә олонқа хыяға гыдыларынан 2 бүгі петенесте онна өрүлэг. Ол курдуганы сайнытылдықта олонқа хыгар, улус жана сергете эрдеттен белемненен, улуску олонқа тыны бүттүн биллен барбыта быданната, ихе гыгытылар түхүлкетигер онна улус кенигер, туту лете суолуңарута буланақты гыгытылар. Мусустар бехес 60 күндергер, үз сахажордағы уйха бүлі донатыгар, аны сайнытылдықта 15 республикатағы олонқа хыган итинен, онна Россия берсежене Владимир Путин яғанын билдерілді бит, Российская Федерация народтарын культурны нехеле истивелерін сылын чертетілен, бастықы Улаханын түгілгі түстенді. Ол күрдік бүтін сақан бүгін түрәбіт тылын, түрі түгістерін, культуратын, улы айымны бүт олонға сайдыдын сағақтарын түстер улаған тәрәхін, 15 олонға хыға үйәе білуге, ие тыл, үйелі құгез опсастыва ден, 12 білім методическе конференцияға республика бит арас мұндықтарыттан үгіз жон өмеріхе мұхында. Конференция өрілі ғырылдыыттан онна улахан сугулаантын сағаланда. Сугулаңы республика бит онна улуспыт салалтытыттан, олонға сайдыдығар турулахара тумыс туттар жаннор бұд, онна 17 улусталанағы жана сәргеті күттыңылылар. Сөбе күнняға Сақар Республикатын бәрібіттастыватын берседәтелін золбуятшы, 15 республикатайғай олонға хыған тәрер комитетін берседәтелі Сергей Месников, онны үйәе білулуғын бағылыға олонға хыған тәрер комитетін берседәтелін золбуятшы Владимир Паскачин салайын ұттылар. Сугулаңы олонға хыған тәрен ұтыға санағылар, олонға хыға республика сайдыдығыр солтада, жонға сәргеға жайыр күйеден, онда датын бүтін сақан ұротын долгутар темелер тула көпсеттілер, интерегіне сүрін дакладтырын ұрдылар. Сахажындығыр кейін көң сана, ұрағы толқуй дұр күйіқ, көмір сананы сайетер болу, бар болуғын ес дұғатыттан бағарар ұлу саға бағалыға, Владимир Паскачин 2-нче үрбекке сылы үйәе білуге ие тыл сылынан білдер біде. Онын бұ ие тыл үйәлі әхуге суыпсастыва ден білім методическі конференция бұ сылға бастықы улаған тәрәхінелен болар. Ие тыл бұға ден бәвет төріп түрәуі тұл бұрдынан онлар бұ тағамба болан әрілдер өзігерден онтыр жақынан құттырған жаққа білерлейді онына түгірі көбіға хақа тұлғар, ие тұлғар, аналла, дақ құрақтар, дақ жұрға ұрғыр, тірәңіндер болықтыра. Үйәе білуге ұтылдықта 15 олонға хыға 2 үбілөйдәғ бәле сылларға, саха сысыр түріттәміте сүйіз сылығар, онна олонға хыға берілі біті 15 сылларғар анамыт болан, республика салықтатына түттен улахан болғымтыны онна әппетіне херейер, онна білден тұрар олонға хыға ұйтылды бұтылуғығар, улахан культурынай науышны солталақ болар. Үйәе білу улуға бәйтін бүджет түрдәғ әлбәқ үгі қатшыны көрім анна сол дейіс оңырағымығар, жон сәрге әджар болғыстырысын тәрияхіне үліқамнас ұйтылды көстір. 15 олонға хыға үйәе білуге ие тыл үйәлі әхүгез опсастыва ден, 12 білім методическе республикатайға конференция хөбі 5 олуғынан арақсыны тылында. Барады хэттонча эксперт жүрлүр себебі ғытынан, онна мастер-класс семинар ғытын күтында. Конференцияға опсая балтара тұғыншы кейі, олы хигарын ұлғы үліхеттері, хейпу преподавателері, культура үліхеттері онлайн онда туз бәйлері кәлін олыс көхті өхті күтіндылар. Конференция үгіс олуға, етілгі олонқыны үйеретіге, чинчиге, түрі түгістері сөргітуіға намыт болан, бәйті етіл бірағындығын кереті болла. Ол күрдік опсая 500-тен тақсы өлі сыйналында. Қазбелді олық олыс интересіне дек, әлбі ғастәтчілік, санат астығылағы астам. Қолыбыра ие тыл олығар үйәе білуге, ие тыл түмсүйтін тәрер туғынан кескілі ғатейкі тұғылында. Беге үйәе білулер үйінер кәнчәрі чаты, сақан бұқчулу айымнетігару ғойар олонғыз қолалақ бұтынан кен тұтты бұд. Сарсыңғы бұд кәскілләғ боларығар әрелләғ бұд. Конференция түрдіз олонғыз қолаты онны олонғылағын өгіген сөргіту немалара, түйелбі ұратылары олығар, олонғыны толар атшылар, өйретәтчілер, ұғуятчылар, онны оғылар ұлыс көқті әқті күтіндылар. Әлбәқ саңа дейлер, саналар әтелінелерден, экспериден үрелі әбітсі қайта Мойтықанова өрлестер.
Олосын тілеғіне бәғаға болынан бұ Никандыр Прокопиевич әтекелдер бітінен бұ резолюция келді тіректің бағыры бұд, кені болынан бұ анал программа оңғылары болылар, бары бейгі қол бұған үлелі біт болылар ден. Әтелек оны бұ олыңқы ұсколатын, бұ үйәбілі көлілі олар олыңқы ұсколатын опытын республикаға. Мин бәйім тұс бәйі бір жиннағы ұхуяннар бөліқтіре терілден бары төмсәммет үлелер оғыны үйретерге үлелер немабытын барытын қолбан туыры ұлақан үлені оңырым мұд республикаға болын қосқолатын үлетін күшке сайындырырға ме үлелігі қайын бәйбет бүрді төбетінен бүйті өлбелерінен қолбұхан әме маңдық немалары сөргүті әкадемет әтекелерәрі резолюция әкелері әкпетін бағаран олар ұбыт. Олонқа научны институтын үрдікі научны үлігеті филологическай наука кандидата өттет олонқа өттімсіз алаячыта Юрий Борисов әрді ұтылды бұд олонқаған Аллах конференциялерді ағар. Бұйылғы конференция қағандағар дәлбі құлықтақ оғылар олыс көптақты қытынылардиен өрүйтін үлігінде. Оғылар бұл әрдөң тірі әсі Урокотер мене когола когола кадта ваттарета урокот конференция дека уксун улганжонлар чинчиашлер учуталла кадталларета. Антон бухарига когола кадта ваттери ми сергях. Улелер из хохандарнан карда хосуруннен бу олхтах бедерин нехилектерин историятни уюрета хаталларе бит. Олонхоно бедерин халхтардан анараллар бит. Унна кихе кирахсиреген оннагар бедера моделланнар кукулага хакали халадайр бахатин буханнар моделланнар урохиданнар. Он тогдарин тигеллер эвит. Он хатскларин барта бар. Уже бадык были презентация орандар, улахан устудиан улетин куддукон орандар. Хорох үйренешілер болды дакалаттара. Төрдөнү биһини листе бета жипуламны үле куддук. Аллах хөрдә молодецтер ден тохоглан билетептин барам. Үһүс сылын олон конут олорорго уюлда сылжар Оля Егорова уна Спиридиана Николаева эки күн устата Саха Республикатын культуратын өтүөлөк үлэхете Никандыр Тимофеев онна олонко государственный театрды жөөлөк артыха Виталий Исаков курдук билдер олонко хоттортолор уларын истендер олугун үрдүбүт үгүү билдибит тэхеллер кыргыттар олонкону үйрөтер бит толорорбут үйрөк битигер эмиэ көмөлөхөр дийлер. Бастан Кирилл Никонович Никифоров олонкотун истен барабан олус Беле, тоқа кірбі күрдік тұрып бар, ол үнен үрдақты кірбідім, оруына ол кәнеттен ұчыталым едім, әрәні ол еріні ол кене олың құтын бер біде қабыр кесел аққабытты бергенден. Ол олың құтын үйереттен барамын, берекі олың құтын үйереттен үйреға жерігінде әрбіқ бағай тұқтақ, оны мен есіспер керім, мен отай ағағымын үйереттер ханам кірбіде. Ол күрдік үйереттен керім бар бұдым, ондан бұ үйәбілілерге, үйділерді рәхінерге күттар болып бұдым олың қоға. Доғыттырым олың қоғы үйерден әріқа қайда қан бардым білеған еден, және бейін олың қоғы оның есті үйерден әбірот памет бұд хайдар дәне, потому что сәп ұсқылағы бөріне бәртіп жүке бағайы болар. Теорем олар ең бардым білеген, оны оғылар көден олық үйреғат жәмен, олың қоғы үйердер әмей үшілей әбігөбет үйелерін қаян, хитер сияқтен қайын. Конференциялықтарын эксперттері кен білейлі аттақ, соллақ, білдер көстер жан болан, күттатчылар қазбирді, сүбенлі, әтіні, олыс болғымтолақты кейттілер, әлбәқ білейіні сомсанылдылар. Арктикатағы Агротехнологический университет бірепестері, тұйқа айстыватын білімін доктора, күнделейі бейлі сүбеді Константин Максимов Степанов үппіт, саға төрі таға өлі онына үхі ғаған өлін терейі семинар олығар, келбіт жан алғыста ғалажынам сайдылар, анығы тағы бәйе сирағынан отынан тумалан, топсарын астыға сөбін тұғын сүбелері ігіттілер. Он тұттығын дырған ресторан директорын солбуятчы Светлана Львова, оны шеф-повар Константин Батананов саламат қаздағадар ағығар, өрі менің екі көріңер сандалы берескеге мастер-класс көрдірділер. Әбеттер бұл ұлғысқа қандық аз көріңе бұл ұлғыттан білдерінен көрін қолығыра жону. Кейі кәлі дағаны бұл кірдік өйәбілі аға дейін, амсайы әметті дейін, оның тон кәлін
оно астан бриемете джен. Оттам бу олонка хыгаттан бихемия элбэгэ күлтэби, манна элбэгэ чаксычан бихи турдастап бутын, уярчыктар бэгэ кэдэхтэрэ бихи турдастап бутын, кайдасы хыяннаак бутын, кайда кенедэр күнгүрмүз бутын, уаннаттан ичэкэд бутын, торлоқтық. Семинарга улуз-улуз айы түөлбэха ураты болырден бэрт интерехіне кэпсетит ағыстам. Эхилки олонка хыган тэриякчилэр, өймөкөөннер, конференция қаз видеологор улуз көхтөөхті күтіндылар. Жабиха 2-нче сүрбөй сылга олонка хыга болары турар. Онны белемнен ичерчитнен ден беги улахан делегация болан келди бит. Ол курду өймөкөөнтен уфсая хүрбөйс болан келди бит. Төт масынанан. Онна бу бүгүнгү тарахиндер хүддан хергети бит. Онун барыта параллелине боло турар. Мен элбекте болдор бу тем бир барды хеджих бутун истих бутун бара бут. Онна бу маннык тарахиндер болаллара нашой жаныбын. Биле ытары хеджар жоңго биле. Идея кидер, вдохновение кидер, где будут альбака уверены быть. Это саха ага уеле деньги, мин это кой там кидем, а то мастер класса сюрингален кидем. И не было на беге олон кого-то гигар, тугара урата ага кадрых потом бара бутен. Так кой там это турамана идем, уера ото ден республика ганных нели, э улустар габары ден. Оно было на беге уера бут ото курдугат, бу уе велиге ми бары бут. Мен билеген эти остоловый говорон амсайын көрек болдым. Же биги үйрөбүттен тууротулага битиде. Саха оора мандара онны өбүгө тагаха саба ден семинар онны мастер-класс олугар жактар аймак тууруун бугундан. Болукка Максим Киреевич Мосов атынан Хотугулуу Риңги Федералдуу университет, Хотугулуу Риңги народтар тылдарын онны культуралар институтун фольклор онны культура кафедратын доцена, история времен ханжадата Светлана Ивановна Петрова саха өбүгө төрүт тагахын тигитин кистелеңдерин үллэхинде. Көрен баран астынны, мен кімлерге тө консультанды хитнан хиджабын, мен кімлер мені рахбарымы ернердер. Онын бұл алғысшыттан ғантыг яқтақ бүтөш алғысшыттар таңыстарын. Өсі бір үреремден, манны болуына бұл тири ол боқтару тахарын мәрелілер. Олар бейі ғақтарға ол боқтару сұқынатта, небетерге партиынтан тегер болақтарына, бұл манны бұл білдер андастан бұл әлбәқ тілінінің ол боқтару тахары ұқтақтар. Теме бір саңы көрін, оның үгес тегейтін бір көріне болы. Бо ерки юком золун богатуровану то бгем да то того мостотро быкрай костотровин Розалия Ивановна тан киня хатон улахан туго этиемете багыбаны барга макта тулдар бун этиемете ми хаумыш тулага мен булганды кистемеп мен бен любитебин. Монастырге олуктарга вардас эксперттер эре болбакка кыттаатчылар эми олус көхтөктү кытынылар бээлерин опуттарын сатабулларын кепсекилер. Беге тон общественный түн сүйлер бит харыл ден үксүн сылгыймаан тигитнен жарыгырабыт. Беге түн сүйүп болунан Звереватынан музейинен терилди бите. Бе бит түн сүйбүт ер төрдүө бит, бехие бит. Инденен онча халы быха сылгыймаан тикти бит, онынна жомутун херге битин үйрете келди бит. Кеп берем ми жону, жонготон үчүгөй үтүө көмө оңорахатыбыт. Баарын пленарна жамтото бийтүм элеттери бооламыт. Тох бар история. История бу автономия тилли бите хүс сылгаран Аллах дел бак бай материал истен бүгүн бий дойду тастын бит. Он элбек паанин эринди бит бейбитигер. Ыйтылдыбыт мастер-класстан хазбиди кереңер олус тухалах сүбә ама истен Эр Джонсонун онда жактар кахычыгын кебин устан үөрен көтөн таргастылар. Быйылгы бүлөйдө олонка хыган тарахетигер урбан эйкетигер үлөгир жомбут, тарахин үлөтигер сүрүн өйөбүл бололлара сарбактанмат. Урбан эйкетигер саңарды үлөлән эрер Айина Фанасьева былырын социальный контрагынан атылас бутстаногар оңорбут сувенирдарын бар жон хамагатык атыласта. Бу олонка хыгар специально белемнен жабыт көрдөрөбүндө. Буманлыктар баалы олонка хыгын именинде тууга эмблемата котун бүлүүлөрүн ура жабыт.
календардар, он на улов доктор бал, дрлоктори. Типа кага як была, хорготон уллари. Захана бир мекистен деле хвин алкеникта обсейнан улхана тенгрохт. Тойдан алхтарга хаста туспат улкетерилден, жону сергени угуя ингрда. Ол курдга имилахту уллир чаран онда көмүлү кампаниялар, бу конференцияга кең программанын келен улулатилер. Онын олонқа креативді индустрияға бүгетік кейден ере көстер. Бұл сақалы тоқтарынан, кодтарынан үлелер тәрелтілер білінен бәқтер. Әті Уран дизайн студия болды. Чөбәті алып бастырын ғырыр. Бұл сақалы тіңер таңға тегер тәрелтілер. Әті құмығын ғырыр әті чоран, үйбе бір үйе көмілік болды. Әндік тәрелтілер әлбәқ болықтақтыр. Тох бәрәһәп биттерен күддүк культура ва наука бир күлелектәт. Улата культура, наука, бизнес бир күлелектәт. Тоякна бу оңгылдар та бардыр. Кола бер сыяхалтын хулдыаттарын күддүк. Бир сүрен болгомтону төрөт дөргән сахан национальный инструменттары олы кыллы. Мында семинар, онда мастер-класстар болдылар. Я был уже раз сюдук букахалан, раз сюдук онгстан крестулер, трехен сюдук тахмга вола турар. Потом когда чекус кетнел бахпая, кейкелян кетта джараб, чекус кетнер ботах, бо республика лустартан бихи тох потор потори дорогаңа ими кентен тие кельбиттер кевейлер баллар нам нар баллар. Айтни кельба хус кетен кетта джару намахтана буд бихи манна колу сюд трехен трия джаларгар. Ага, на там бо маннык тирэхнэр олусна да лахтар. Ага, на болунка хыга боларгар олу курулдар, оннаттан үле сүкүстэхтик бары дианы манна тирэгэ. Юхэ бүлүгэ бэт эдер олаттар үчи бай бөлөктөр иддилер, тобурка феннэреген. Кулун тутар 18 күнүгөр жокуска гыңрамыт бехикнэре дегрен эгетеген бэвит консервитер ойнотту, олус шейдүк ойнотулар, олаттар бар Руслан Прокопьевич Габышев инструменттер кылых кырымпатыр ойнулдар. Она то еще бывает, так интересно гиллер, жанр, там вообще республика интересно гиллер, братьгар. Ники? Интересно, а лучше что это, а на то два варакалан тура бомбы. Ну то-то интересно, кингала на то барбута улок костер, миллер, не, а на хайн музыка улакан, белемне не было тура. Бу жоон түүлгәға барыды талбаталанда Уран тарбақтағы өркөн өйтәқ жандар мұхындылар. Холобырдан әттәқай республикаға билдер мас жаран улаған мастырдыра, онны жаран реставрация тігер республикаға лицензиялақ Ярославский музей үләйеттері әкелесіл жаллар. Икі күн үстатығыдылды бұд мас устарын сатабыла ден семинарға, онны мастер-класқа әр жон күхтәқ түкітінна. Ол күрді күттачылыр сандоқ күлі жаранға оғыр бүчік түхәрерге қолындылар. Я бы дилер доктора интересера олгошуебит. Онан эссе он тахан эссе кадихбит. Онна ыгыкка билимден хэджалар баата жамбут. Караланды боллар химбир кыра билимне аккасыктара бу ыгыкка. Онна боллана интерес бар дедим. Онна бу химбир кинерге тоғаттыр ыгыкаттыр көсерлерин мен билер боллам дақылыр. Бу Чоран урухтарын инине мас булухтарын нада, кине хайдақ бу инчай мас була хайдақ оңхобзарын нада, или рушну лилин оңры булухтарына эссо уэрақын бұл просында ме бұхақтар бұт тұллара хайырлары. Инине кэкэ бұл просты кэтэхэллер кэнер уэрақын бұл просты кэнер кэнер бұл оңрын стақтарын айы, ну оңу барта этэнгэ турухтары ден эрнэвэн. Мана Сергей үз қоғын спорт залы тігір үз күн ұстатын ергетчі олонқоны үнкүйінен жүйі семинар онда мастер-класы тұлында. Бұл ұққа маңнайғы күн үнкүй бөліқтерін көрігі тұлды бұда, онтон культурнай тәрәхендерге масовқаға күттіқті ұсколы өрін әтшілергер, ұлақан жаңы үнкүй қамсандыларғар өрек болы. Ол күрдік семинарға олус тәрелтелерін үләхеттері үнкүйгі хуячылар күтіндылар. Он там был научно-практическая конференция, была круга день, бо я был у Мегеленя, тен, бо Оланко гыгар киллери, он киллер өйдөрүн ханаларын түмү, он саглаган
үлет аборатура. Олон қобытығыға қолуыр әрчімне ақтық, өрі көтігілі ақтық барғаден бұл кейі қадды арамандық әрәнер, итағайар. Бұл научно-практическая конференция бұл онына үрді ауылыған олып, терек болып. Кентик тәлегер әмей конференция чәрчетінен Чапустин Республикатайға төрүт ұжур ұстар күрәқтері ұтылында. Бұл күрәқ темир ұстар төрүт үгістерін немаларын сөргітер, темирі ұхары ределерін культурны сыңыз бұхытынан телінерер, саңа қайысқалары көрдәуін бұхытынан бұйыл бәсті көрін ұтылында. Ұстар күрәқтергер көн көрсі сақабыт сирен ағас ұлы ұттан, барыта 6-12 темир ұға кәлі. Тәрәғін сағдан ұтығар ұстар ұран оңа құқтарыттан бұстапқа аты әрген тәрелінді. Кәрбіт жон сүбілі көрбіт қомыстарын бұғатчы Саха бұхаған атылыған өрділер астындылар, көрдірігі тұрбыт оңы хоқтар, қомыстар, күптейдар, жүрлер сүбенден сыналандылар. Нам ұлы ұғығар, ұлың қоғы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  барамыт онына көттігіні бұл көт. Оны көйіла, бастықы местен ұлан көліп көт. Онтан ұлы жүйе көріқті елерге тамандығы жабын. Мандық көріқті хи бар болан отын, бәбі әбітін көрін, опыт ұлан, опыт атастаған, жон үлетін көрін, бәйін өмі үліған көрдерін, бәйін көрдерін. Сахар Республикатын Илдархан Айсен Николаев бүйон түнча, Улус бағалыға Владимир Баскачин дүрдон түнча, Кентик Нәлеген бағалыға Валерий Николаев отыр түнча солқобай, ұғы қатшынан тұрыр бұд бір істәғ бастың әне күрағар, дүрдон әне ғыт елін кәлін түйісті. Манна үс ойбану күттәтшілірдің самай бұйды қалларан, мені қаңалыстан Николай Дечковскай күйілақ үрдік атын сүтті. Аны сайын олонға ғығар Кентик Нәлеген жап ұс түйіргелергер, әме бар жану түмер арас керақсы білдәқ күрақтыр ұтылдықтыра дейін әрені бүд. Күнустата ет ұлбытын ұлуа емне бұт олонқону өрі тұтар түгілге, кең далағын нақты ғыдылдан селеген толыру сітті денеті қанады. Конференция етінен ұтылды бұт арас ұлу ұсталбат алан дақтыр қыттылақ, фольклор жары кейәті, сақабыт культурата өбдік тәңғадақсы бұтын өсі түгілік тұғылады. Атты беге үйе білі ұлығығығар, бұл научно-практическая конференция бұтығығар, олың қобыты ғығығар, 15 үлдейді олың қобыты ғығығар, ананан үс күндәғ күн ұстата селеген сетті толыру сұйылын сұрғын бардың толырды дені текпінің ады. Тәрер білі оқ атыттан беге бұл конференция бұтығығар кәлін эксперт бұғытынан үлілі әбет, тан уанна хотуглу ини федеральный университет эксперт дарыгар улхан истимахтабытын тредехтеп барабыт чолан бу олон конститутун директоригар Руслан Николаевич Анисимовка улхан махтабытын тредетибит ону тенге биги конференциябытын илян сагалан ыппыт Февронева Васильевна Шишигинага улхан махтабытын үйе билүү улун жону сергетин атыттан тредехтеп барабыт онун табаргытын бу үйе билүү улугар 15 юбилейинде олонко ғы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 ғ
университетиге үгіз таланнақ жан кәлін, керіқсі білді қолайларын көрдірін, бай опыттарын, кең білейлерін үлестен барбыттарығар ұлақан мақтал бұтын терді бид. Олонғы институты 2019-2019 сылаққа экспедиция тәрен тұра бұд, бұманна боллағана. Ете 19 еген ғылардаққа үйе білуге болары олық ұрақ күрді бәді. Болон кахига кахам боларый, олх рахкурдуе тонна. Ол икастахил иниттен бу юхе билюхун улуха онна кинлер халаятчалара белемненен халабтара. Холор икетинчо онасылахтан бигини юеннер тон маннегреннер биги барто онагас нехилиеги бугулнаре горамнан катта териеммит тобоя катаре тиячупт. Оланна бартгар хижаммит биги бу хус ихинен олонко хот ат испехектен туравыт, онна олонна барытыгар информация буламмыт, бу хайынна белемнәмит қас кинге тарабыт, юхэбілі олон қота, онна олон қоуттара ден. Бу икі күннах, нужнай практическая конференция кеннеттен, бу юхэбілігі олон қоға сүрдах, үлді таңнақты тілілден үйтігар мен әренәбін, тоғды таққа манна Усам тата, возьми меня с паскатин, к нему вияшта Юсия, Спиридоновна Тайтонова, кто-то Судан, на нахтах Лилен, Хамфанер Андреевтен, он на Эльбеха Эдиты, он на Хану, Эдиты Кассерга, Белемдерен,
Покорду гомбехиз олонға хыға уэхабрюге, иятыл уэлэ хуге суапсастыва 12 билим методическая республикатаға конференция бидегер, кыттыны лакалбит республикавит арас улустарыттан, уэсылджеттар астынан уэрэн көтен бардылар. Үгізжан білбатақтарын білділер, көрбатақтарын көрділер, әлбаққа өрендилер. Маннық сақан оротын саргытын түштүрдер әхіннер, өсседі үксію тәрелді тұрдыңдар. Онтон олонға хыға болу, қалбыт алтонтын тақсы құрдығар, үлі ордық түтімді әқтек, бұлан нақты барық тақтен, олақан сорық тұрар.